ini sino Tisamungkuri edisi village abo Hadamara develop ni bisingo objak sini besekang je village committee ni bud no tiye tai sini besekang 2023 bidan sabha no tiye sini tipra mothabai ringjak sini o Tisamungkuri village committee ni bisingo sini o Bodo Bazaro ini sing Aisha meeting hasuk laikha kamni ke sing joto Maharaja ni dagi mungbai sing je buskango obai keno village committee ni bud je prungo apro sing hansa khlaiye ingnai kebo ojagabo kebo birudi tongya obai ke joto jonogonok obai ke gosilaijak ai hansa inglaijak beneficiary rokok thaisa thani tisamani 1,30,000 khlai je beneficiary no PMAYG ni scheme je sanction remani or rang bai borok mutei no khlaimania obahe obiju enke nang abahai beneficiary rongno tamukok sarai 1,30,000 ibano so nok paimaya tamni gai somotol bai obahay sini remote area phelayo ini bebak jagana obo hakia estimate 1,30,000 oboni bagai sing price somoyono sing je somoyo base meeting go azara rogo sing sini district ni sini DM SDM sini biduni buskan go sing obno ti case khaijak 1,30,000 bai je nok tangmaya ai borok je somoyo sini para obo hakia PM AYG no je somoyo borok guri nayo azorabo sini DM SDM no sini beneficiary obijog khlaijak gobangma rang yangni rang habu kebo khetoren mariwo kebo musuma phalo kebo lun manawo obhai khlaiye nok matang goboni baginyo sing sarkan thanibo sini paimungba abenon tonglayo bono je 1,30,000 bai sing nok pai maya jeno kesa gobang estimate bai nani bagi second jutek khlaimani gobang ma sal degui thangka tabuk bo second jutek ni pore bo rang puisa maya beneficiary ni sistem kamu sanai obo je first installment je rang nebani pore second jutek khaimani pore je rang mania kisa phan phayo gobang ma jutek khajak kesa FTO khajak reject ni thang phani rang kolo gya ba hai phaye obono jonogon ne ta sungmung sunglabo tini panchayat phaye salpurum no boyake bo kisini panchayat sosi yaga sing jara village talok tangnai sini chairman member no bhake borok sungmung deleno tini ani engmasung thangka deramasung thangka tini second jute khaimani thani jute khaimani tangi rang habya কোন সময়ও লামা কাজ লাইনানি অবহাকে ব্লক ডেভেলপমেন্ট খাইনানি পঞ্চায়েত ডেভেলপমেন্ট খাইনানি অবহাই মাংসে জনগণনি বুকুগো অবহাকে অভিযোগ ngui tongsi ngai saimia government tam mojani ngui ba ọবহাকে phan ko gya time mote je jute khaima lagi জনগণ বেনিফিশিয়ারি rang rui mania yango sungno je সময়ও সরকারনি মতে যে সময় নির্দেশ দিফুরু 3 মাস ni bisingno nok ma paine hene beneficiary rok bai অবহাকে bra আলোচনা khlaijak awareness program khlaijak keno tabu অবহাই judi tongkhai 3 বছর পর nok pai gela kene beneficiary rok ni অবহাকে অভিযোগ paithago nini Tisamungkuri bisini hataro tongnai rokbo ba joto tipasa rokbo nang ekjon o bisini ojama ngei eba chairman ngei nang tamkok thaja thainei kesada musung tipra mothanati eba thansa mothanati obono sini joto rajani joto sini borok do farangna ang obono kok kesana musung ini sing gobangma sallakya gobangma bosor lakya gobangma sing party khlailakya jania ja hamjangmani motamot obai khlakya yano sini hinangni bagai mung sabo sini lama gerikha salia oboni bagai ini buba grasi soyung sini ha buba grasi singno gerdar triplen renani bagai ongkhri phajak kai sing joto borongno no ang kojamu sini joto tebrajani joto sini borok to kono sing komse kom je bini sungno tabu samani 2023 jora norok khansa ungdi nong thanwang kun naya norok ano logi simsiri di mane bin adagi mungno nang sanam sung bono logi simsiri nai sung khansa sibisi ngai
Obaike sing joro thansangui sing soro sarati bani horo logiri mankai sini je manthai bubagrani je program sing mannai oboni bagino jotto sini bukung bara sini jotto 19 dofa sini borok dofa no tini sing thansa tonglani bubagrani logi himnani bagi angkoi mangpilio nukja khatisa mungkuri ni lukurok uram no tuini bagi borok lama wasuk mani yakhaba mangpili kase peka dongor besarni lunga besarni yakhaba mati tisaruni ti rokhogui manangi tongmani abo tabu busujara samung rok aba tuini bial busujara yakagi manka ani tisam groi disini bisingoto ek number hanggai tuino samasya tai 2 number hangkai tabu kisu lamar tongkho tuini tui hingga sini mo ga kisa mura kisa hasuk ni bagai kisa tolawo pathor ngasung kun jaga sing supply kaya naibo kai maya ti khaya sing prai parana kai kya taba kya military le bojor jaga kai miya je jaga kai manwa jaga bo sing DWS ni hote kai tongo tai sini panchayat ni ebe sini hote bo sing kai ingo tui nani bagai sing military le kai tongo oba hai klai yo trung nai tai sing sarkari thani bo sing panchayat hote sing regulation ni boi je lama sama jopte sing gari betai tuni khari tani sarne sinimung tai bo bisi tai bo blok ne andra klayo ani mung Sukumar Deborma ang kisa munggroi LG village ni chairman sino obo nge hazamara di blok ni bisingo klayo sino kisa mungre di sibya belakya hambai sarni